Hey guys, welcome back to new video. So guys, tabung ke chang wedding ko thanda chang mare ni wedding. Gai parang gai yang ko hampu chang ang ni parang no. Boyang kisa lai thang ota. Gai 2K24 ni first wedding tini no. Gai narok tini ni vlog nai enjoy khalai dita. Gai chang tabuk thangla sinai. Gai hampu gai ang no ko thang gai tiarok khai sinai. Ang no ko habai thangla sinai ta. Gai chang tabuk thangla sinai. Hampu sar sopajak gaya ngo hampu tiar khai jongo lesu ka bata khon pa ko nari te to khata an ya kon swar tong phaisu ma tawar dek check lang log na chongsu ta khon pa ko bo tiar khamen nari egon tarong khana pas palang lian nari tiar khamen pa ta khon pa ko egon ta lai tong ha tiar khamen ta khon jibo tiar khaibe ko ri rok bo mar mang bini pa ko na maharani zat maharani hing to hole has ke sasung pa kenyan se bos tini te marang tabong ke hampu tiara kong ba kya nahali lesu ka sengoro duitan segang sok bai meni ke bo tiar khamang no pura 1 gonta lai thangka gai tabuk ke 3 ta lai jak gai tabuk si thang sinai angle o kalbar jago ekbar hon soge ko tini no first time thang nai na ta ke norok ba dare wedding soge mala sinai so finally tabuk ke soba ke kalbari jago gai ko kalbari jaga pura yang kheta warni to hoto ngui tongse ekdom mo sapni para sanda je bru kosin bongni para na obo gai tini no first time o jana wedding oro waspan oro ni wedding waspan phaisa ya tini no first time engke bisingo hap nai gana ta gai bisingo habai nai gana borok lesa krita ke yang bisingo sokpai ka ga already sokpai jak no jamai bai hamjake ke yang ro ke pic shoot khaima rok jaga ta photo shoot khaima jaga mo ke nai thoka motamoti ke ro horo ko pic shoot khaina bagai lighting rok ganang ke horofano shoot khaima gata light rok ganang ke asuk janai bagai oro kaisa kaham naithok kai berajak emnala naithoka mo karo achugui phono post naiman khata belani naithoka engka ing bising rogo tongna rok seleho gaon bagai yang lama rok haini guri tongnai ta borok rok basa kwrui tha borok lai kise kom no tini yang hampoka bin maren kalbari se ora ni sinta khai tong bo ate da ang sasi bo tini ang thana han sasi bo phayo yang bokai thana se thebo se hal lila rong tongo engke azam sasi bar ta tiar ke phali na se bar ta tiar ke phali jeng azam sa engke phaba ke dofra ka phaipe lekha engke sokpa lekha engke bongmo gana already kai ke pakha bazar ni 400 aro no kai koi pai oro tui phekata tak sudo maisar ne oro sudo herismin ha chana jat bongmo gai buikite mairok sai chongkha te tong chana te phaimen kise guri nai gana pa yang para rai no to hotok nai di pura khetawar gana ni lama pura to hotong nongoi dongo first time phaipana yang to hotok khaisi o jan nok roga su to hotok nai dik o lama gana baksai ko lama khetaro sipig ro shoot khajak tongo khetawar gana bla to hotong oi tongo ta engke bru kosin jong para bo or non khnao abana exactly bong nok bong saimi ata yang ro nong nai tabo ke maisa sinai borok rok kobangma khablajani bagai ke maisa no bagai tabo ke bisingo hapjak ke piang sobaga kap sobaga hati sobaga meka ke norok sabai mala sinai mairok rok sai pakha kai tabo kai heri nani ta kai bui heri rodi tonglayo bui ri beke tagri nai ta heri na mane ke yango jamai bai kena borok pic shoot khanan bagai yang bare de phaja ke norok no bo nugana kisasa ke jamai bai kena borok camera men dong na haja pic shoot khajanan bagai nge borok yang phajak tak pic shoot ni bagai ta ke oro mare song bong borok pic shoot khajang nai tongo ke borok bahai pic shoot khajang no kisasa phono kana ke yang mare song pic shoot khajang nai tongo
rok nugui mankha yango mare song picture rok khajak mani ke borok ta picture rok khajak pai khe se herinani ar pore se nogo ma thanai yang sarik jengui tong pai khe ke tabo ke heri disnai yango mare bai kiching no ke boi heri lai tolai ke ba bongro picture khayan bagi jotom najak mang happy married life mare ke oro heri rok rogri ba kyo kokha ke tabo ke thangsinai nogo sanjangui thangpai kha ke o mare song borok kisa pik ro shoot khai lei thangabla gamoni bagai ta ke tabo ke thangsinai nogo Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. So finally tabo ke nogo phai sok pa kya kale panani kasang sok ekdom markai mobile resmi somjak tulasi ko ni nok jora phaina ke ekdom pura thama sok kasang soka engke wedding o thangka enjoy ko khaika engke norok to tini blog no naithokjak kanani kha khlaiang blog no naithokjak tong hangkai like ri comment kari share kari tago subscribe khlaioi video nai tong hangka please subscribe khlai jari te bell icon click khlai ri engke tini blog om se rongnai engke norok next blog o dotino malane bye